tingchang yi lei. Aide Akashvani Kohima, peting bam hekui siak ti da, chine anui Zeliangme program bam lu ze, henai hachi kingim zau lane rang aibe ze, keraibe henai hape kekem langbe dung. Nagaland ’nziene hename muipuina tingba ’nnei lu, Nagaland Chief Information Commissioner I Mihonner Jamir, RTI Act de tewmau di kerabe mele rang dai gai na, Nagaland Secretariat Service cum General Body Batch riangngei kena Kohima gade kempau kechu tei lu. Henai hapelane, Nagaland ga district leine ga ’nziene hename mipuina gu International Day ’nnei lu samdi, hename mipuina ’nzeu gage mâ tei gai lau, anui muitew na i e lung bam lu gerane. Capital Kohima gade tingba chide ’nnei e Beti Bachao, Beti Padhao kang gade Self Defence Class ge Rezekre Government Higher Secondary School Kohima gade ’ndeu gai, ’ngkuachi dau samrangge Kohima Deputy Commissioner Sanavasi kepeime dage penui keyi tube tew peu gai lau, kie gai na, kehetew ta ga tei ze za e, mipum hezang hemi si lu gerane na, mi kateimi de kegum ta ga i si lu gerane. DC rangkechu, Nagaland au deucheu kedadung mipuina de ’nna kemakne teize di kela na, mipuina na mipui teilung kengî kerihim gage kai kebam deucheu dung de keda gai kechu dau Nagaland ne kuaktu kebam deucheu ge lei de rang gai, Wokha ga Superintendent of Police Autula T Imchen ne T Hall Wokha Town gade tingba chide ’nnei e samrang gai, pa mipuina kat-kat kechu da mâ tei lu kebui kekie ge kebam rang ’nting gai na, hemabe na kelung zai gade mipuina de tew ’nsam kemak ha reki gai, Longleng gade, Longleng gale de District Administration na District Hub for Empowerment of Women tingba aide Phom Lempong Convention Hall gade ’nnei lu, chikade Deputy Commissioner Dharam Raj mipuina de peu penui ’nzeu hâchî lu kera tâteipat kera ha rang ’nting gai, DC rangkechu mipuina au ’nlang na kideu ga mi ge lungguang kechu mipui ge dade runne lei de rang gai, tingba chide ’nnei kebam gade mipuina hanghena de district gade jihi keyi kepeu tâtei lu, kengguâ le lei ketei na leisiu kepeidung gade kemdu tewwang kegaine. Tseminyu District le de Town Hall Tseminyu gade ’nnei lu, chikade samrangge ADC Longaseng Lotha rangkechu peting keduina ge gage tarim kekie ge tei lu mipui na mipei kaka ’ngguadung. Chidau HSSLC na HSLC 2023 kepei kai kechu gade mipuina toppersme na subject toppersme de hetua kepeu tâtei lu, Phek District gade District Administration na District Hub for Empowerment of Women ne mapeudung na certificates dung, mipui na mipuina ngina ’nna keludung de peu kechu tei lu, Noklak District de chide Government Higher Secondary School Noklak gade ’nnei lu, Noklak EAC Katinla mipuina ’nzeu rang ’ndui lia gai, pa Kemnungan Society de tua gai mipuina de machi kepeu chide class 10, 11 na 12 dung ga mipuina 240 ge de peu lut pei kebam ne. Nagaland Chief Information Commissioner, CIC I Mihonner Jamir, Right to Information Act, RTI de tewmau di kerabe melei de rang gai, pa chide hema ’ndai kebam rang gai, petâu siakbe gade rechibeu kera pei kelame, ’nlime penui ’nzeu rechibeu kelame dede, mâ tei ’nsia gai kera kechat tew kelame, RTI de mâ kesia tei kera ne tew kechume na mi kangge mina kedime de tei keherei gai kera ne tew kechu dung. Mihonner pa state level kehetew tarim PIOs na APIOs me Horticulture Department Kohima ziemne kemtakchai langna ne benai bam kechu gade samrang gai Horticulture Director Miya Sasi rang gai Nagame hema ga mâ tei kengkap na mâ petâu kemak keteidung ne ’nnung kemak kengai tateidung ne mina tatei na peniadung pe keyi cham kedi ngau lu kebam rang gai. Nagaland Secretariat Service NSS cum General Body Batch rangei kenabe, nziene Secretariat Conference Hall Kohima gade bam lu, chikade samrangge Secretary Animal Husbandry and Veterinary Services Y Renbotung Chupo rangkechu NSSme ne Secretariat ga pekiâ ra tei bam de lei. NSS kehechi ngua kechume de welcome tei e Chupo penui de kerechi kechu kenlang pelane office tateidung na hezaidung chî bam ze zai penui ta tei bam lau kie gai. Pa sorkari kam keteime de ketei pelane gu motto au public guâ tei kechu de kera rang hechi gai dai gai, kedanemene penui de sorkari ne chinzua tei kera ne nguapua bam lu. Nagaland Secretariat Service Association President Chubasangla Longkumer de peupeime de mâ kehechi tei ’mpat na mâ tei ’ndeu kechu de bam lu lau kechung gai. Aide Akashvani Kohima gade rang gai bam. Hachi aide News on AIR app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kingnei dai lu bui. Election Commission of India ne by-election piariak dai kechumbe Tapi Assembly Constituency ngkai ngkai kechum rechi kegai dene DC na DEO Mon rechi gai Mon District pelane ga Model Code of Conduct de nze de tei di ze le bam. Political parties pelane candidateme lutneu kebamme, sorkari departments, establishments na minadung dage rechi gai Model Code of Conduct de tew ntingset ze le. Naga People's Front President Dr. Shürhozelie Liezietsu Central Executive Council Party kempau aipau kei ze ngkai benai tinghegi bam chum dau NPF Central Office Headquarters Kohima gade bam kera peuchi gai bam. Party Presidentbe pelane de chika guangchiau lu lau ku bam. Special Judge for Protection of Children Against Sexual Offences Act, POCSO, pak Niko Akami nziene mige de mi ngkai ge hebang tei kera tiak ti, mi changna ngkai kena, kei keri kena ngkei ziangre kechum benai hename mipuina gede tew kedi gade, mina chi de chai Kukuto Sizo pa mipuinabe pezangme de ngua chingdiak ria kela gade mâ chi de tei di Special Courtbe mipuinabe de rangkâng lak ge kengha kegai tei le chi lu. Nagaland Public Service Commission, NPSC, Combined Technical Services, Medical and Allied Exam mi changna ngkai kechum kerau gu results rechi gai, pelane ge haige riakdai kena ge pat lu. Viva Voice Gym ne chide kei kereibe kei zie chamrei dau bam di ze candidateme resultsbe Commission's notice board na website aikade pie lu bui www.npsc.nagaland.gov.in gade. Henai habe nzo da na chuma ge pe ki kem du bedung ran daibe ze. Name mipuina tingba nnei lu na Nagaland Chief Information Commissioner I Miyonur Jamir RTI Act de tewmau di kerabe mele rang gai na Nagaland Secretariat Service cum General Body Batch riangei kena Kohima gade kempau bam lu henai sam bechang da na chu lei nking lu ze.